Pamiarsa, kapanggih paninggalan marupa kubur batu utawi sarkofagus ring wewidangan Pura Kemulan, Desa Mengening, Kecamatan Kubutambahan, Buleleng, tanggal 18 Agustune lintang olih silih tunggil pamikarya renovasi pura ring wewidangan pura inucap. Desa Mengening yening kaselehin kapurwannyane kapercaya sampun wenten duk jaman prasejarah, pamekasnyane jaman Neolitikum. Sadurungnyane sarkofagus taler kapanggih ring wewidangan Pura Mengening desa irika. Selanturnyane ring tanggal 18 Agustusne lintang, silih tunggil pamikarya manggih kubur batu jangkep madaging tekepnyane ritatkala ngagah tanah ring wewidangan Pura Kemulan Desa. Kubur batu kantun jangkep madaging galih miwah lempengan logam saha guci alit madaging tekepnyane. Sarkofagus punika kantun kukuh yadiastun galihnyane sampun benyah. Niki ane dauhan. Nika batune nika, niki. Nak enten abu mantep. Kenten tiang ngali niki sareng semetone samian kenten. Pas jam kurang lebih jam 10 nika tiang keniang nika, nika peti matine nika kenten. Kenten ampun tiang panggil nika pemangku-pemangkune sami, kenten kepala dusun sami aturina langsung mriki sareng KKN mriki kenten. Kenten ampun bersihina drika tiang malih ngali nika kenten. Ngali malih nemuang nika ane madingding nika batu, batu pilah kenten. Asapunika taler Kepala Bidang Sejarah miwah Cagar Budaya Disbud Buleleng Nyoman Widarma maosang, paiketan dane kasarengin Balai Pelestarian Kebudayaan Wilayah 5 Bali NTB pacang digelis nedunang tim anggen nyelehin kawentenan sarkofagus inucap. Mengecek langsung ke lokasi. Jadi harapannya sementara diamankan dulu. Kalau bisa jangan digasar-geser, biarkan di mana ditemukan di sana, biarkan. Nah, sebelum nanti kita lapor ke Balai Pelestari Kebudayaan yang ahlinya, dia memiliki SDM yang kompetensi bersama alat-alatnya untuk meneliti. Jadi rencananya mungkin besok dari Pelestari Kebudayaan akan datang. Kantos mangkin sarkofagus punika sampun kapindahang tur kagenahang ring beten taru ring wewidangan pura, nanging dagingnyane sane kapanggih ring kubur batu sampun kakaput kain kasa tur sampun kabantenin. Yasri Yuli, Bali TV.